En las turbulentas aguas de la Segunda Guerra Mundial, donde la humanidad se enfrentó en batallas que definirían el curso de la historia, emergió una figura insólita de valentía y supervivencia. No era un soldado condecorado ni un estratega genial, sino un gato gris rayado cuyo espíritu inquebrantable lo llevaría a través de los océanos del conflicto global. Originalmente conocido como Oscar y más tarde rebautizado como Sam el Insumergible, este felino no solo desafió las probabilidades sobreviviendo a 3 hundimientos de barcos en lados opuestos de la guerra, sino que también se convirtió en un símbolo viviente de la resiliencia frente a la adversidad. Su historia es un testamento a la extraordinaria capacidad de superación en medio del caos, un faro de esperanza y supervivencia en los oscuros días del enfrentamiento mundial.